Indrek, kolmas veerand ei läinud päris hästi. Vaatasin, et veivs meelda, et 8 punkti kolmanda veerandiga ei õnnestunud see kolmas veerand. Siis mu enda paha ka natuke algus. Vabad visked oleks pead ära panema, võibolla oleks sealt ilusti rong veerema läinud, aga ei läinud see kord. No, ega nende vastu ei ole nii kerge, me võime eeldada, et noorte meeste võistkond, aga no, elu on näidanud kogu aeg, et kogu aeg tuleb pusimist nende vastu, ikka iga mäng. Ei, muidugi, et mis neil üle jääbki, nemad peavadki endast maksimumi andma ja rabelema igas olukorras ja füüsiliselt nad on väiksemad ja neil ei ole kergeid korve oodata, et selle neil nende ülesõnne ongi meil nagu võimalikult raskeks teha vaheltlõikid ja nukseid kergemaid punkte teenida sellega. No, teisipäeval ootab üks raskemat sorti eksamees Valmieras. Absoluutselt, et ma juba ootan seda, et no, arvan, et minu vorm on ka natuke parem, et eelmine mäng mind jäi kõvasti kripeldamas. Ei ole hullu, vänitulad aitavad ja ma loodan, et vähemalt üks paarkümend fänni on kindlasti kohal, nii et saate tuge ka fännide poolt. No super. Aitäh, Indrek. Aitäh.